Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta. Lakha 16 Punja ME School lapen lakha 17 Punja LP School along puthot vote kejok asai padopon thulo. Vosik niphai 10 arni lakha 1 Duar Amla constituency keparlo lakha 16 Punja ME School lapen lakha 17 Punja LP School along puthot vote kejok asai padopon thulo. Kedamtang Vosik niphai 8 arni soluk sodak atomon kedokok ajoine hadak vote kejok asai pajut un-edetlo. Lasi niphai 10 arni raikom saikhi pen chenglok pherangke abitung atum ta Punja along chetongdunsi kedamtang ason kepaman meji aphansi lang charduidunlo lapen ke non amat ke vote kejok asai ingsamjin pen pedamponlo. আপোনালোকে জানে, কালি যোৱাকালি যোনটো অপ্ৰীতিকৰ পৰিস্থিতি হ'ল, আজি শান্তিপূৰ্ণভাৱে হৈ আছে এতিয়ালৈকে। গতিকে মই ভাবোঁ, এটা গণতান্ত্ৰিক অধিকাৰটো মানুহে সাব্যস্ত কৰিব আৰু শান্তিপূৰ্ণভাৱে ভোটগ্ৰহণ ৰাইজৰ সহযোগিতাত কৰিব। Vosik niphai 9 arni Amreng constituency along APHLC atum pen pherangke amei padopon. Bangso pherangke amei kepadopon lake Bithung Rengthama constituency along kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut BJP klembangphu atum APHLC klembangphu atum aphan kechok ketheng lake Tuliram Ronghang political keklem amo kevangve thektiklo pusi Dhoneswar Rongphar ahin pen arbokpon. Lapen ke Tuliram Ronghang Bithung constituency along gunda abitung atum aphan kalili kalanglang asai kepaklem tap lake Tuliram Ronghang ke political keklem ra wrestling le dun rongnon, wrestling ta dun thekthe pulo tangte nang gunda atum aphan ta Amreng nangtoinon, netum ta kether kehap kethek, lasi netum APHLC aphan aphong aphong nangkether nangkehap ke chechak chelo. Lapen ke Bithung along ke political asong pavedet ra gangster le seng rongnon athe Bithung BJP atum ke election aron chinine puta sodak pen Dhoneswar Rongphar pen pinrempon. A-candidate pen Tuliram Ronghang aphan kipuji alam abang lapu-anlo. Tuliram Ronghang, nangli jongsi election pathu thekthe, politics klem thekthe pulo tangte, nangli kedun nangji, nangli adim ke konatlo, ha WWE alongsi dun nangji nangli. La-an kachechok kachetheng ning kehang pulo tangte, nangli politics pathu the, a-ot avelo nangli politics pathu hai, pathuji abang ke. Lapen jongsi nangli ha WWE along dun haihe, wrestling pathu dun haihe pulo tangte nangli ha Amreng along son chetoinon. Nanglitum agunda aso asa aphan Amreng along chetoinon. Adim aklong chepathik nang, nanglitum dele kether the kali. Nelitum Amreng pen nangtum aphan nanglangpiklo. Lasi BJP mate RSS agunda la Bithung along aso asa atum aphan neli puji abang ke, nanglitum jongsi la-an kachechok kachetheng ning hang pulo tangte Amreng homosti along vangnon. Vangnon, chelang nang nangtum. Lason nangkether nangkehap ke nelitum chechak chelo, chechakpiklo, non anke chechak dorlo nelitum ta. Nanglitum jongsi election ingsamjin pen chepatedun plangple pulo tangte, nangtum election pathu abang oi bobon, kachechok kachethengji aphan nangtum gangster le cheseng rong. Lalo nelitum Amreng pen nangpuji abang ke. Romen Rongpi amethang abag bus along pen bangponpidet. Vosik niphai 9 arni anerlo porphai 12 apor malom Diphu Kaba bus station along Tekelangjun Kangnek Tokbi arong amekar Romen Rongpi Diphu pen hem kachevangji pu Diphu pen Samelangso kacheleng Super Deluxe pu abus along counter along ticket ensi bus along chethapdet pen amethang abag angsong batkok amat alomso aphi ke chetheklongledetlo. Bag along Assam Gramin Vikas Bank passbook, checkbook lapen ATM card ta do lapen tangka ta asap asup do pusi Romen Rongpi pen nangpachinidun. Romen Rongpi lapen ahem asor adon arap atum madule ponlong pusitame kachinglarlo ma mate bangtong amethang abag chitin koktong ponrapdet ma pusi manghupronglo. Lasi madu arideng le do pusitame ning keme pen nangchethonvek tha pusi Romen Rongpi lapen ahem asor atum choningripon. Dak Tekelangjun pen Diphu an damlo. Poisa tangka asap asup chi-ulai chomlo. Anke hala account ta dolo, passbook, checkbook ta dolo, jarong arlo chethapik thot. Anke hala ticket ta cho-endunlo. Kevangji pu abus ke Diphu pen Samelangso tok an abus si kevanglo alangli. Sitame hala gari start lo, anke bangke thom phli amonit utpat utpitlo, anke laso abag abangke humponjok amat alangli ke Chechek-etlo, ajarong chechek-etlo, gari arlo aman ke longledetlo, non anta komat tong kepon ne, Karbi lo ne, Parok lo ne, sitame puthot choningri thuiklo. Laso documents amukhang nangkechevoiji aphan choningri-iklo. Athe pima account do, checkbook do, tangka poisa abangke ipi tame, ipipe sitame to la account an ke kadokave Karbi aphan ta choningrilo. Bakpani te ke Langjun Romon Rongpi aphan alanglitum nangchevek asonte me parji. Lapen te hokulu ke jonaisu. Ei je amar Karbi Anglong stand-ot amuk, ei je heri Romen Rongpi account-or checkbook bekot bhorai heraise. এই account book, checkbook যোনে পাওক, যোনে লৈ যাওক, বেক দিবৰ কাৰণে, তেখেতে ৰিটাৰ্ণ কৰিবৰ কাৰণে সকলোকে অনুৰোধ কৰি এই ৰমেন ৰংপি হাতত দিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ।